Питӗрте иртекен халӑхсен хушшинчи экономика форумӗнче Раҫҫей тӗрленӗ карттипе Чӑваш Ен делегацийӗ паллаштарчӗ. Пир ҫинчи тӗрӗ эрешӗсем куракансене тӳрех тыткӑнларӗҫ. Кашни ҫын хӑйӗн регионне шырама пуҫларӗ. Тӗрӗ ӑстисен пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем те пулчӗҫ. Проект пуҫаруҫи – Чӑваш Ен. Ку ӗҫе ытти субъектсем те хапӑл тусах йышӑннӑ. Калининградран пуҫласа Камчатка таранах алӑ ӗҫ ӑстисем хӑйсен пуян культурипе йӑли-йӗркине ҫирӗплетеҫҫӗ. Культура еткерӗн ҫулталӑкӗнче мӗн пур регионсем кар тӑрса пӗрле пулма пикенни аван. Халӑхӑн йӑли-йӗркипе тӗррине, вӗсен пуянлӑхне упраса ламран лама куҫарса пыни хӑватлӑ. Экономика форумӗнче ҫавра сӗтелсемпе ларусем те иртрӗҫ. Шӑпах ҫак лапамсенче ӗҫлӗ те тухӑҫлӑ ҫыхӑнусем йӗркеленеҫҫӗ те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаевпа «Газпром» газификаци компани ертӳҫи Сергей Густов килӗшӳ турӗҫ. Ҫапла майпа республикӑра газ кӗртес программӑна тӑсрӗҫ. Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ыйтупа вара регионта малалла тимлӗҫ. Газ кӗртекенсене оборудовани туянма патшалӑх 20 пин тенкӗ пулӑшу парать. Ҫӑмӑллӑх илекенсен шутне татах та ӳстерес тӗллевлӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Сергей Густов чӑвашсем кӑвак ҫулӑм кӗртессипе тӑрӑшса ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫынсене социаллӑ пулӑшу пани те пӗлтерӗшлӗ терӗ. 2022 ҫулта Атӑл леш енне газ илсе ҫитересси те пысӑк ӗҫсенчен пӗри. Унсӑр пуҫне Транском организацийӗпе килӗшӳ алӑ пусрӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче чӑн малтанах ҫак электроэнергине тивӗҫтерес енӗпе малалла ӗҫсене туса ирттерес пирки эпир энергине нумайрах усӑ куратпӑр, анчах та ӑна сахалтарах генерировать тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та 100 мегаватт таранччен энергоцентрсем туса ҫӗнӗрен энергетика тумалли центрсем тӑвӑпӑр тесе. Тепӗр ӗҫлӗ тӗлпулу Казахстан делегацийӗпе иртрӗ. Икӗ ен те Чӑваш Енри машина тӑвакан тытӑма тата экспорт вӑй-хӑватне аталантарассине тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ пысӑк проектсем тӑвасси пирки те калаҫрӑмӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак М-12 туни пирки тата ытти енӗпе Чӑваш Республикинче логистика центрӗсем тӑвасси пирки, ку ӗнтӗ логистика центрӗсем Атӑла усӑ курма май парӗҫ. Пирӗн чукун ҫулпа та ҫӳрекен транспортсене тата ҫак автомобильсем те пирӗн урлӑ кайнӑ пирки ҫавӑн пек логистика центрӗсем тусассӑн ман шутпа пирӗн Чӑваш Республики те самаях нумай усӑ курма пултарӗ.